T10 tournament pusi committee ahin pen kepangcheng pon, mane non ove kimi atum aphan ansose kepachingthur ponji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lasi ansose mo non aphi non next generation aphan tame nelitum kangthur pon thekji aphansi neli ahin pen klem pon bomlo lapen nelitum along nangcherap nangchetudun akorte do-an aphan tame lapusonsi nelitum chethan chimum pon bomlo. Mo next aningkan kaprek sitame nelitum lason a-tournament bipon thuji lapen bipon verji, non ove kimi atum aphan kepachingthurji aphansi nelitum klem pon bom lapen kadokave nelitum along members atum an sitame kethe keding pen chenglok nangkerapdun atum ta do. Lasi neli ahin pen abangke la-an avelo. Puchim cricket tournament, T10 cricket tournament kepathu angdung kiti Chingrum Club lapen Evergreen atum angbongsi chepholo. Evergreen Club abang hai ponlo. Lasi Evergreen bo hai. Chingrum Club abangsi hai ponlo, lasi pini angdung kiti kepachun pon mesen asonsi pachun ponlo. Lasi nelitum dak Puchim Club Committee atum chepaduk secretary pen president pen chenglok ansose jakong nangpidun atum ta do, lasi nelitum amesen pen pini angdung kiti pachun pon theklo. Lasi pini dak Puchim Club tournament kebi ponlo. Anuttin nangcherapdun atum aphanta neli ahin pen chorolo. Lasi ansose mo non aphi klem thekji aphan ansose cherap chetu asonte, lasi me parvo si neli ahin pen lamthe paklang ponlo, kardom. Ove kimi mo next jitu ove kimi kevangji atum aphanta ansose pachingthur pon nang pusi nelitum ahin pen pangcheng ponlo. Lasi mo jitu mo next a-season adhut tame nelitum ahin pen committee pen chenglok dak kethe keding atum pen chenglok cherap chetu si an ako moneng tame pat lason thakthak a-tournament bithuji pusi nelitum ahin Puchim tournament hoi pen ako puthot pachini thulo. Lapen to tangte pini dak Puchim T10 cricket tournament laso angdung kiti kepachun pon thek apot neli ahin pen choro-iklo. Lapen la ansose mo non aphi moneng punoi monit punoi ove kimi aphan kangthur pon thekji aphan ba la ansose ako kepachun pon thek neli ahin pen choro ponlo. La ansose mane pini ason thakthak ingsamjin pen laso kepathu angdung kiti along mane kepachun pon thek apot alanglitum committee ahin aphanta neli suri suri akardom pi ingtung, lasi laso suri suri kardom pi pen neli lamthe ri dik.